Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya KM TV ttu onorár bái Muhammod Jahangir aijja aigíge onorár loiyóre bídiyo loiyóre. Uggúa maiyafuaye soó, nize baze mobáil rakíyore keéng keéng gorér. Ó bazi, maincóttu deilé hoilla lagibó. Tóile hotá nobarái, bídiyo soó. Tóile arekkán bídiyo soó, ibáye kemararé eéngori dóri, enén gorér. Kintu onorá saáiba de ítara, bídiyo gan ehón ziyán diyúm yían saáiba de ítara, íba sugór uzu saáiba de. Sugé ki hoódde, onorá ki faiyé de, komen boksor mazé hoói aibá. Tóile bídiyo soó. Toi areggúaye soó, théng edde fet kel keéngorí larer. Iín maincór dhemak ódot táke de hotá nái. Dhemak tákibo né bái ódot? Hoói no fari. Tarforóu aññí onoráre deháibolla zeto tainní. Hé soó. Aziya yó ador nái falla, eén hoiyóre keéngorí geçor mazé tíyar óiye dé bái. Deéle teéle, uf, aré ma, ki hoitám. Hoibólla tar zaga uddú nái, cóñço óigiyoi, kemara cóñço fori zaiboi. Buijjó né? Hé soó. Naki ador nai fella, mobáil risik no gorór killa. Naki ador nai fella, mobáil risik no gorór killa. Tóile areggúa bídiyo laiccé, keéngorí matár sul báñgedde, foran neeli zagói fán. Tar mani añárár foran zodi eéñtte dhúñi fiçán no óito bóli to neeli baáre aizaitói falla. Háir, hotá nobarái, sai. Eén cúndor gorí falongor mazé neçi, holizar bútore gatí rakí, keéng gorér. Aññí ezzone saiyúm de né, onorá nosaibá? Hé soó. More tuaile no fabi, a tui rukiya. Tóile arekkán bídiyo ainní, Saudi Arob zaito nodiyúm. Toi Saudi Arob zaiyóre goródde ki? Eén goittó hoiyé de néki? Ógoi aññí hoóñtte eén gorí daháir, onoráre ekkuare bídiyo dahái. Hé soó. Saudi Arob zaito nodiyúm, Saudi Arob zaito nodiyúm. Hé Mokka suru bóle. Astagfirullah, tuáñr córom lager bái. Ki hoitám? Dairek muk sibi zurbo to toiye. Mokka sur bóle. Kiyá Mokka sur hoito? Mokka sói asé, Mokka giya, Mokka gula asé, hotorilla Mokka, éçe bútore sur honnúa honnúa hobo. Saibá né? Hé soó. Mokka sur. Ibá mage ta córe engu dekí. Eén gorí nohoiyó tuñí. Toi ki hoitám aññí? Haré ki hoitám? Ki goittám? Soó. Arekkán bídiyo soó, fuabá sailé bái gura, maiyafuabá sailé hottór. Tar mani sóol edde goru, endilla óiye mamala. Toi iín aññí ki gorór hoói no fari, just bídiyo gán soón age. Aziyar bídiyo óilde eddúr. Soó, bídiyo bí saiyé de ítararé dilottú beci beci cúkuriya. Ar zodi añár cenelor mazé noya óile hámaka uggúa sabskraib goró, bídiyo baré céar goró. Onorár bái Muhammod Jahangir aziya bidai loilam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Next bídiyor mazé abar dahá óibo.